Sudah sampai guys, kita kocok-kocok dulu. Tidak ada guys, soalnya kita orang sekarang jadi juru Strike guys. Oke. Oke. Emberjack guys, kayaknya ini guys, atau lebara aja. Gini. Mantap guys. Mantap guys. Mantap guys. Bang, tuh. Ayo. Udah dekat ya. Jauh. Dekat mas. Dekat. Sudah dekat dia. Orang itu tidak percaya. Orang itu pengalaman nila. Masih bergaya-gaya. Uro. Yuk. GT. Gini. Baca mas. Oh, GT. Gokil guys. Mantap bosku. Foto. Wow. Ebek ini guys. Ebek. Sudah dipegang sini ya kan? Oke, sudah lepas ya. Lepaskan saya. Ebek bosku. Sekitar 2 kiloan lah ada. 2 kilo ada mas? Ada. Tidak meleset. Masih nancap lagi. Masuk 3 hook guys. Lepas dari gancu. Makan. Iya. Ini bosku. Gokil. Ih, masih berhati lagi dia. Gokil bosku. Oke, kita cari lagi. Guys. Spotnya Mas Deka. Oh. Mantap. Spotnya Deka. Aduh, Mas Dika. Oh, GT. Oh. Sabar ya. Nyangkut tadi, guys. GT. GT. Ubara, guys. Nggak tahu ikan apa ini. Oke, kita cari lagi ya. Ada, Mas? Jam 9 kurang. Tahu juga. Trek guys. Kerapu kayaknya guys. Spotnya Om Deka. Om Deka Malik Makmur. Om Deka Malik Makmur guys. Gokil juga spotnya. Lumayan buat tambah-tambah.
Wah, kerapu bosku. Kerapu macan, gokil. Kerapu macan bosku. Oke, kita cari lagi.